Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniti pung kakabuan sesyon, pakiabe tala pu karing kekatamung panalangin, di makatuking intentions. Special intention nang Mary Jane Vino, birthday thanksgiving, Angie Liklikan, Dads Macapagal, Glenn Ordonez, para king speedy recovery na Ricardo Bautista, Alma Nogot, at Lara Sikat, para king safety of all medical frontliners, especially Frandy and Aurora Yuson. Antimurin para karing kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na i Domingo Senior, Severino at Catalina, Francisca, Benisca, Bienvenido Senior, Eileen, Reynaldo at Reynaldo II, Ernesto, Rosita, Iluminada, Josefina at Leonardo. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Kapatad, maralas maging sagabal tamu king pamagdulap da ring aliwa king Apung Ginu, pasibayu aduan ta ngeni ing kapatawaran ning Dios at ding kaparatang tau, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, kimbiran me ing balang metung at metung king bangketi ning alang anggang tula. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, alang metung man a misna na no sa kababa, metung a linawe mung tutu nang marawak, bang ipakit ing kekang pakalulu at lugud. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, aduan mu ing lingapan mi lang kayabe mu ring makatauli at malating dili. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, patawaran no ring kasalanan tamu, at idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, mitmung sikanan dapot mamuneng lub antabayanan ning gamat mung malugud at maganaka ing balang pinandit ning aldo mi. Ume ka arapan mi keka ning pamaglakbe mi king bie, makaunang pakibaluan ing pamangailangan mi at e ipaintulut ing misakab kami. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ketang bunduk ning Sion, ing Ginung mayupaya magsadya yang metung a bangketi para karing sablang bansa. Bangketi ne ning manyaman a pamangan a mangamaldiling alak. Keti na ipawi ing lulam ning lungkut a malambat nang tatakap karing sablang bansa. Sintakan ne ning lubus ning Ginung Dios ing kamatayan. Pulisan na ing lua ning balang metung, at ilako na ing kamarinayan a daralan na ning keyang balen king mabilug a yatu. Ing migsalita kaniti, ya ing Ginu. Potang malyari na iti, ing balang metung sabian na, ya ing kekaming Dios. Binili mi ing kapanaligan mi keya, at linigtas na kami. Ya ing Ginu. Binili mi ing kapanaligan mi keya, at matula kami ngeni ampon masaya uling linigtas na kami. Uling ing gamat ning Dios, manatili ya keti king bunduk. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King balen ning Ginu manuknangan ku kapilan man. King balen ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. King balen ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. King balen ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. King balen ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. Ing Ginu yang pastul ku, e ku magkulang king nanuman. King dikut a malabung karin na ku papagpaynawan, at king makapasno danum karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. King balen ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. King balen ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang. Uling ika ing kakung katambayan. Ing pamarugmu't tukud, ilang kanakung babie, sikanan lub. King balen ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. King balen ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. Misasadya yang pamangan arapan ku king mismung akakit ring kasalang ku. Bunduk ku king laru keya yang lalanyan. Tula ku e makanyan-kanyan. King balen ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. King balen ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku kabang bie ku, at king bale ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. King bale ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. King bale ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. King bale ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. King bale ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Pilipos. Balu ku nung nanu ing maging kalulu, at balu ku naman nung nanu ing mikalabis-labis. Sane na ku kaniti, inya nanu pa man karin, kapilan man kuntentu ku. Mabsi ku man o danupan, king kalipitan man o king kanawan. Atin kung sikanan marap king nanu pa man, uli na ning sikanan a babie nang Kristo kanaku. Makanyan mu naman, pasalamat kung maragul ing saup yu kanaku king oras ning kanakung kaligaligan. Bilang kayablasan yu, ipagkalub na ning kanakung Dios ing sablang kailangan yu, ibat king grasya ning alang sukat a atyu kang Kristong Jesus. A Dios, ya mu naman ing malyaring mie. King kekatamung Dios, ating Ibpa, miyabie ya ligaya, angga king alang angga. Amen. Amanu ning Ginu. Talakad ta pu ban parangalan ing Mayap a Balita. Mananu na sanang ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, pasalan no ring kekatang kaisipan, ban abalu tamu ing degula ning kapanayan ing kekatamung keyaus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migsalita yang pasibayu i Jesus karing dakal a tau king kapamilatan da ring talimhaga, ngana, ing kayarian na ning banua kawangis ne niti, ing metung a yari, migtau yang karagulan para king kasal ning prinsiping anak na. Tinubud na la ring kayang alipan bang manyaus karing kumbiradu na king kasal. Dapot e la mebisan datang. Inya pasibayu yang mitubud aliwang alipan at penabili na karela, sabian yu karing mekumbira king manayan na ing kanakung sidia. Pepakatat ku na la ring kanakung baka ampon ding aliwa kung sese pataban. Makasadia na ing sabla, munta kayu keni king kasalan. Dapot ding mekumbira e ra pinsingan iti. Sinulung na ning balang metung ing lakad na, ing metung minta ya king kayang asikan, at ing metung naman minta ya king kayang negosyu. Ding aliwa naman dekap da la ring alipan a tinubud na, penasakit da la at melaus da lang pete. Mikaluku ing mua na ning ari at peparalan na la ring kayang sundalus, at pepapate na la ring tampalasan, at pepasilab ne ing karelang siudad. Kaybat na nita ngana karela, makasadia na ing kasalan, dapot deng mekumbira e la karapat-dapat. Ngeni mamunta kayu karing dalan at a matau, at kumbiran yu lang datang king sidya ku ring sablang taung akit yu. Inya memamunta la ring alipan karing dalan at tinipun da la ring sablang atagpuan da, mangarok la man o mangayap a tau. At ing lugal nung nu ra la ikasal, kinatmu ya karing mekumbira. Anyang linub ya ing ari, ba na lang lawen ding bisita, ikit ne ing metung a tau e makaimalan pakipagkasal. Abe, ngana kaya, bakit linub ka keti, a e ka man makaimalan pamakipagkasal? Dapot ala yang apakibat ing tau. Kanita ngana ning ari karing magsilbi, igapus ye gamat at bitis, at iugse ye king karalumduman king lual, karin ya tumangis at mitigis a ipan. At nganang memupus Jesus, uling dakal la ring meyaus, dapot ditak la mu ring mepili. Kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Siguru pu, sangayunan yu ku nung sabian kung masaya ing makipangan. Masaya ing makipangan. Taya pu pansinan ya pung Arnie, kekayung kura paroko, potang agkat ye, makipangan lawen ye, e makatiman. Masaya ing makipangan. Masaya ing makipangan uling libre. Alang gastus. Di ba? Uling libre, alang gastus. Anya masaya ing makipangan. Pero masaya pu ing makipangan, e mu uling libre, nune uling mabsi. Mabsi kasi pu malungkut ing maranup. Malungkut ing maranup. E pu apansinan ni Myung, ing sidekick nang Among Arnie, istung danupan ya, malungkut ya. Pero istung makatiman ya, masaya ya, i Myung sogradung mabsi ya. Mabsi ya, ne pu? So, malungkut ing maranup, pero masaya naman ing mabsi. Masaya ing makipangan, uling lalu na nung manyaman at paboritu mu ing ulam a makayapag king lamesang pipanganan. Aku pu, e na ku man pu maselan keng ulam, keng pamangan, maski nanu kakanan ke. Agyang tilapia ya mu pu, okay ne kanaku. Tilapia, paksing tilapia, sinigang a tilapia, piritung tilapia, sarsadung tilapia, uling maniwala ku pu, ing tilapiang mataba, maski nukarin me kandutan, atin kang akwa. Tilapiang mataba, maski nukarin me kandutan, atin kang akwa. King ebanghelyung dimdam tamu pu ngeni, milalarawan ya ing maragul a tau, ne pu? Ing maragul a bangketi. At uling e la dintang ding talagang kumbiradu, e gana-gana, pepayaus na ning aring migtau, ne? Detang kimbiradu, detang kimbira na, e ra pinsinan. Ating minta king kayang asikan, ating kesyo-kesyo katal, e ra pinsinan itang imbitasyun na ning ari. Anya ing gewa na ning ari, pepayaus na la ding e gana-gana para king anda na, ne pu? Patungkul ya pu ing talinghaga tamu o ing ebanghelyu tamu, katungkul king kwentu ning kekatamung kaligtasan. Makapatungkul ya pu ini king kwentu ning kekatang kaligtasan. Uling ing balen ning Israel, ausan tamung the chosen people, at ding pamuntuk da, e de tinggap i Jesus. Ngeni ing tau ning Apung Ginu, ing kayang maragul a piesta, at ing kaligtasan, yayampang na, ayayampang na, makabuklat ya pasbul karing e gana-gana. Ing kaligtasan a yampang na ning Ginu, makabuklat ya karing e gana-gana. Anya pin pu ing puntu na kekatamu ngeni ning ebanghelyu, ya pin ini, e gana-gana kumbiradu king tau ning Apung Ginu. E gana-gana kumbiradu king tau ning Apung Ginu. Kutnan da kayu pu, ninu kekayu ing ating kapate? Pakitas da no reng gamat da. Detang ating kapate. O kaya, ninu kekayu deng ating kasaman? Kasaman. Detang taung e yu kasundu, taung sagli papabukal king daya yu. O kaya, ninu kekayu ing ating kamuan, ating taung kamuan, taung maybug mung pandungusan, taung maybug mung panugdugan o panyapukan, taung buri mung dungusan. Baluan yu, kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita pu ngeni, ila man pala, mekumbira la king anda ning Apung Ginu. Itang taung kekang kasaman, itang taung e mu kasundu, itang taung kekang kapate, itang taung talagang pagpabukal keng daya mu, kapatad, ila man kayabe la, kat karela man mibubuklat ya ing pasbul ning kaligtasan. At ing sangkan kanini mipapayabut ya kekatamu king talimhagang dimdam tamu. Uling atin tamung Apung Ginu a mangumbira karing e gana-gana, mangarok la man at mangayap a tau, ngana pin ing ebanghelyu. Di ba? Anyang tinubud no reng kayang alipan para mangumbira. Bang kumatmu ya itang lugar ning karelang kasalan, o alu-alu la, ating mangarok la man at mangayap a tau, ngana ning kekatang ebanghelyu. Balu yu pu, metung kaning bilang pari, metung king paninap ku, siguru gangi Apung Arni, siguru metung karing paninap na nini, ya pin datang ing aldo, e la marine lungub king pisamban ning pakakalulu. O ding kalulu, di ba? Neng kayi pu kasi ing kakaluluan kareng aliwa tamung kapatad, maging sangkan ya, anya pin e la sisimba, e la lulub king pisamban, e la pupunta king pisamban. Sangkan ya neng kayi ing kakaluluan. O kaya metung mu naman pu karing paninap ku na datang ing aldo, talaga lang, talaga pung abe-abe tamung sasamba, e? Ding kalulu at ding makwalta, ding matua at ding anak, ding masikan at mayna, ding megaral at ding e megaral, ding maunlad at ding mibara. Uling e gana-gana, kaluguran kung kapatad, kumbiradu king tau ning Apung Ginu. E gana-gana kumbiradu king tau ning Apung Ginu. Dapot, kadua na pung pangumbira kekatamu ning ebanghelyu tamu ngeni, ya pin ini, miblas tamu pu kanu masalese, ita sanang king okasyun makabage. Miblas kang masalese, ita sanang king okasyun makabage. King dimdam tamu pung ebanghelyu ngeni, nung makananu itang metung a bisita, ginapus de at inugse de king lual. Kasi e ya makaimalan a pakipagkasal, di ba? Ta king ebanghelyu tamu, itang metung a kumbira, talagang keladkad de king lual, at inugse, kailangan de, tinabi re. Bakit? Uling e ya makaimalan a pamakipagkasal, ngana ning ebanghelyu tamu, ne pu? Kumbaga, uling sintunadu ing piblas na. Siguru kasalan, siyempre formal. Pota maka-short ya, o kaya maka-tsinelas, o kaya maka-sando. E makabage ing piblas na ketang okasyun. Anya siguru ngana ning ebanghelyu tamu, kelagkad de kelual itang tau nga ita, ne pu? So, kumbaga, e makabage ing piblas na. Miyayaliwa pu ing piblas, di ba? Miyayaliwa tamu piblas. Karing lalaki, ating polo shirt, ating t-shirt, ating barong, ating coat and tie, at aliwa pa. At karing babai naman pu, ating gown, ating spaghetti stripe, hanapin, ating backless, ating bestida, ating miniskirt, ating micro mini, ating skinny jeans, at aliwa pa. Atin pung sportswear, atin pung sando, ating boxer at shorts, ne pu. Ating piblas pung pangordinaryo, at atin mu naman piblas a pang-espesyal a okasyun. Ating piblas a pambale, at atin mu naman piblas potang munta ka kilwal king metung a party. Ating piblas a pantudtud, pang-beach, pang-eskwela, pang-opisina, at aliwa pa. Ing kutang, kaluguran kung kapatad, ing kekang susulud ay malan, makabage ya king kapagmasusyan. Di ba kanita, tatandanan yu pu, deng pisamban, mekailang, balamu, maka-post keng arap kareng pasbul da ring pisamban, itang proper decorum, proper attire, potang sisimba ka, ne pu? Potang sisimba ka. Atin lang, nang usdata, proper decorum. Atin, mengabit la pu reng pisamban nung nanung dapat isulud potang sisimba tamu, ne pu? See? Aku pu, ing panagkat ku, miblas kayu sanang, lalu potang sisimba kayu, miblas kayu sanang malinis, disente, at presentable. Ne pu? E ku sabian nung nanu ita, uling neng kai deta, ausan da lang a matter of taste. A matter of taste, ngana. Pero ita sana pu ing pagnasan tamu, miblas tamung masalese, ita sanang king okasyun, makabage. Miblas malesalese, itang king okasyun, makabage. At migit pu king susulud ay, susulud tamung imalan, kekatamu la pu sanang piblasan ding kekatamung isip, pusu at kaladua. Karing malinis a kaisipan, karing mayap a kapagnasan, at karing malugud a kararaptanan. Makanyan taya pung pipiblasan ing kekatamu, ring kekatamung pusu, ketang malinis a kaisipan, karing mayap a kapagnasan, at karing malugud a kararaptanan. Panikwanan taya pung maging malinis mu naman ing kekatamung pilubluban, uling yang makabage king Ginung malinis. Makananu? Makananu taya pung apiblas malinis, masalese ing kekatang pilubluban? Turuanan da kayu pu nung makananu tayang apiblas malinis ing kekatang pilubluban. At oreni pu, oreni pu, nung makananu yang luminis ing kekatang pilubluban, sabunan yeng dakal a kapakumbaban. Luglugan yeng kapanupayan. I-shampoo yeng dakal a lingap. Ibabad yu king pamagmalasakit, wasan yung pamamatawad, at dilwan yu king maragul a lugud. Oreta pu reng paralan bang akwa nang luminis ing kekatamung pilubluban. Dakal, sabunan yeng dakal a kapakumbaban, luglugan yung kapanupayan, i-shampoo yung dakal a lingap, ibabad yu king pamagmalasakit, wasan yu king pamamatawad, at dilwan yu king maragul a lugud. Kapatad, pangumbiranan ning kekatang ebanghelyu na miblas kang masalese, ita sanang king Apung Ginu makabage. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung ning Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli da ring mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King balang panalangin, ing kekatamu pung pakibat, Ginu, ikang maging bie at tula mi. Kulitan taya pu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ginu, ikang bie mi at tula mi. Ban ing Ginu, tipunan no ring sablang balayan, king pisanmetung a kapurian king lagyu na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ban ing bie ring sablang Kristiano, ianinag da ing tula at kapanaligan, at iatad de ing ban keti ing saya king aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ban ing Dios lupigan na ing kamatayan, pagkalub na ing tula at sikanan karing sablang magpaldas king panlako ning karelang pakamalan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie mi at tula mi. Ban ding parokyang alang pari a maralas magdili-dili, tanggapan da naman ing Ginu anting karelang pamangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ban ing Ginu king Eukaristia maging tula at buklud ne ning lugud da ring Kristianong talatuki at Kristianong mituburan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang bie mi at tula mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. At iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu't makiabe king pamagkanta king dalit, pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, at king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, keka la sanang tanggapan at bendisyunan iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, ngamingan babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami ing gaganakan, pangasubli mung mebie kekami ing pamasusyan, panyatang mung maligaya kekami ing panenayan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king mabilug a yatu bang miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad mi pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana, Ginu, king maligaya mung arapan. At pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Bang kayabe nang Maria ing Birheng Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Cristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni, abe-abe tamu pung maus king Ibpa tamung atsu banua, king panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lakwan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu, misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you all. Peace to all. Kaluguran kung kapatad, o ining Kordero ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, Ya ing milalako king kasalanan ning yatu. Kapalad tamu ngan ngening kukumbiranan tanggap kaya kaniting banal a pamangan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, dala na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. One bread, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless. Deng pung mag-communion, talakad la, antabayanan. Deta pung mag-receive communion, talakad ko pu. Okay, thank you. Throughout the earth, we are one body in this world. Gentile or Jew, servant or free, woman or man, no one, one bread, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this world, Lord. Many the gifts, many the works, one in the Lord, all one bread, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this world, Lord. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisamentong keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipahintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanyawad mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalu na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kananuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, Panalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia, Ipanalangin mu kami. San Agustin, Ipanalangin mu kami. Santa Monica, Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing katawan at daya ning kekang Anak, pagkaluban na ke sanang dake king kayang bie, uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ampon ding pamilya yu, at dakal a salamat pu kekayu, king lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa daun tana, me tana king kapayapan at lagi tang tandanan, e gana-gana kumbiradu king tau ning Apung Ginu. Salamat king Dios. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Dakal pung dakal salamat kekayu, mayap a abak pasibayu. God bless. Thank you.